Ʋɔnudrɔ̃lawo ta 5. Debora ƒe hadzidzi. Debora kple Barak, Abinom vi la, dzi ha sia tso woƒe dziɖuɖu wɔnuku. Mikafu Yehowa. Israel ƒe kplɔlawo dze ŋgɔ dzideƒotɔe. Ameawo kplɔ wo ɖo dzidzɔtɔe. Mikafu Yehowa. Miɖo to, mi fiawo kple fiaviwo. Mele ha dzi ge tso Yehowa ŋu, tso Israel ƒe Mawu la ŋu. Esi nèkplɔ mi do goe tso Seir, heto Edom ƒe anyigba dzi la, anyigba la dzo nyanyanya. Dziƒo nu ʋu eye tsi dza. Towo ʋuʋu. Sinai to la gɔ̃ hã ʋuʋu kpekpekpe. Le Yehowa, Israel ƒe Mawu la ŋkume. Le Samga, Anat ƒe vi, kple Yael ƒe ɣeyiɣiawo me, asitsalawo mezɔa mɔ ma dzi o. Mɔzɔlawo wɔa ahadzimɔ xaxe gɔdɔewo ŋu dɔ. Israelviwo ƒe duwo zu aƒedo, va se ɖe esime nye Debora mezu Israel dada. Esime Israel dze mawu bubuwo yome la, futɔwo ho aʋa ɖe wo ŋu. Míaƒe kplɔlawo mena akpoxɔnu alo akplɔ mi o. Womekpɔ aʋawɔnu aɖeke kura le Israelvi 40,000 dome o. Metso aseye ŋutɔ ɖe Israel ƒe kplɔlawo ta, ame siwo tsɔ wo ɖokui na faa. Mikafu Yehowa. Israelviwo katã, hotsuitɔwo kple ahetɔwo siaa, hotsuitɔ siwo doa tedziɣiwo, ɖoa afɔ afɔɖodzinu xɔasiwo dzi kple ame dahe, afɔzɔlawo siaa, mikpe ta, mikafui. Hadzila siwo le kɔƒewo me, ƒoa ƒu ɖe kɔƒea ƒe vudo gbɔ, dzia ha tso Yehowa ƒe dziɖuɖu ŋuti. Wodzia ha enu tso ale si Yehowa ɖe Israel kple aʋawɔla siwo nye agbledelawo ŋu. Yehowa ƒe amewo zɔ to agbo la me. O Debora, nyɔ eye nàdzi ha. O Barak, tsi tsitre. O Abinom ƒe vi, kplɔ wò aʋaléleawo dzoe. Tete nuteƒewɔlawo va woƒe kplɔlawo gbɔ. Yehowa ƒe amewo va hena aʋawɔwɔ. Wotso Efraim nyigba dzi va balia me, le Benyamin ƒe viwo megbe. Aʋakplɔlawo va Maki. Aʋalɔgonunɔlawo va tso Zebulon. Isaka ƒe fiaviwo, Debora kple Barak, ɖiɖi ɖe bali la le Mawu ƒe ɖoɖo nu. Ke Ruben ƒe viwo ya meyi o. Nu ka ta mietsi aƒe le miaƒe alẽkplɔlawo gbɔ, be miaɖo to alẽkplɔlawo woanɔ woƒe dzewo kum? Mama ɖo Ruben ƒe viwo dome, ɖe woayia, ɖe woagbe yiyia. Nu ka ta Gilead ƒe viwo tsi Yɔdan godo, Dan ƒe viwo tsi woƒe tɔdziʋuwo gbɔ? Nu ka ta Aser ƒe viwo dzra ɖe ƒuta dzidzemetɔe le woƒe ʋudzeƒewo? Ke Zebulon ƒe viwo kple Naftali ƒe viwo tsɔ wo ɖokui ke le aʋagbedzi. Kanaan fia wɔ aʋa le Tanak kple Megido vudowo gbɔ, ke womeɖu futɔwo dzi o. Dziƒo ŋutɔ ƒe ɣletiviwo wɔ aʋa kple Sisera. Kison tɔsisi la ƒe tsisisiwo kplɔ wo dzoe. Nye luʋɔ, yi ŋgɔ kple ŋusẽ. Se futɔwo ƒe sɔwo ƒe afɔzi ɖa, kpɔ woƒe sɔwo ƒe duƒuƒu ɖa. Gblɔ be, miƒo fi de wo, elabena womeva kpe ɖe Yehowa ŋu wɔ aʋa kple futɔwo o. Woayra Yael, Heba, Kenitɔ la srɔ̃. Woayre wu nyɔnu si nɔ agbadɔ te. Sisera bia tsii, eye wòna nyinotsii, eye wòtsɔ nyinotsi babla ɖe gagbe si dze bubumewo la me vɛ nɛ. Edo eƒe asi ɖa, tsɔ tsoti, eye wòtsɔ eƒe nuɖusi tsɔ dɔwɔla ƒe zu. Edae ɖe Sisera dzi, hegbata nɛ. Eŋɔ, eye wògbã eƒe glãƒu. Sisera dze anyi ɖe Yael ƒe afɔ nu. Etsi afi si wòdze anyi ɖo. Dze to ɖe eƒe afɔ nu. Afi si wòmu ɖo la, afi mae wòdze anyi ɖo, eye afi mae wòku ɖo.
Sisera dada no fesre nu kpɔm, tso fesre nu vɔ la megbe. Edo ɣli be, nu ka ta eƒe tasiaɖam meva ɖo kpɔ o? Nu ka ta miese tasiaɖam la ƒe afɔzi o? Eye nyɔnu ɖeka si dze nunyawuwo katã la ɖo ŋu nɛ. Vavã, enɔ gbɔgblɔ na ɖokui esia yi be, ɖe menye afunyinu geɖe lɔm wole hele nanam nyɔnuvi ɖeka alo eve na ŋutsu ɖe sia ɖe, atsyɔɖonu na Sisera abe nuhaha ene, atsyɔɖowu siwo to wolɔ̃nu ɖo. Wolɔ̃nu ɖe wo to nyuie be wòadze kɔme nam, eye esia katã nanye nuhahawa. O Yehowa, na wò futɔwo katã natsrɔ̃ nenema ke ame siwo lɔ̃a Yehowa ya la, na be woanɔ abe ɣe ene. Ne edze le eƒe ŋusẽ me, tete anyigba la kpɔ ŋutifafa ƒe 40.